Ko bang khatvei ka upa pa hong ding to. AG te bek a hawt thei hi lo. Ei Tuiphumte zong a hawt thei lua. Khanlawhna a kikham hi lo. Diang ziahziah ding la khat hong pan ni ngei cin. Lawmpa diang ding a ci ta a la hong pan. Hankhuk sunga lum hi ci maw? I lam nuam zong kilam thei lo. A la mahmah hankhuk sung hi phot. Hankhuk. Lam ding i ci ta zong la khong zong a la, a dandan khat om sa mai ve. Lam la om in lam loh late om mai ve. Kei ka pa bang tangtawng a kipan a Tuiphum in, Tuiphum la kitam lo in, misi khawng sia khawngte kisam ma lo cianga aman vui ina, hankuang kipokhia lian dingte bang pen aman bu lomte khawm un ci ziazia la le. Ka ute heh thei lua. Pa nang mahmah i lawmte nong koko hi ci. La khempeuh a kituak hi ci le lawm a. Hankuang kikhesuk ta. A kivuk ding, a kikapkap kei pen. Khaici manpha vo un ci ziazia la. La zong pen lam late mah lam ding, lam loh late mah lam lo ding hi mawk ai ve. Amen. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa. Lam ding hi lai zang lo hi. Tua ahi ciang ci bang thei lo ai. Dai taka sak ding. Halleluiah. Hei. Tuate la hoih zong sa lel vo. La khel la ve sak kul kei e. Na kam tawh na mai-ah hong gualzosak late mah sa ding. Sim zong vakvak hi tang e, kul deldal lo. Mim bang ka pian sese. Gol peuhpau na laite kul lo. Lut to kik sawm nai kei leh. La hoih sa ding. Kei neu lai-a la kisa khat bang peuhmah kilam thei ngiat lo ding la khat om vua. A la pen zong a tang hi e la, a sak kik panin puah pha kik le pha napi in a sak kik a tawpna hi zaw lai. Mawhna thaman in a si ding hi tang cin si suak a hin nam nawn lo. Tua la lam ding leng koi ci lam ding. Mawhna thaman in a si ding hi tang ci mawk cia kilam thei vet lo ai. Tua cia hong gualzosak late sa ding. Na pulakna na mai-ah hong kai ding. Hei! Hei! Khut beng hi Topa pahtawi siasia vo guai. Halleluiah, halleluiah. Hi mah lo maw guai. Deldal lai zang. Tun tangvalte zong kikhen mi tana zawl la phuak le zawl la sate peuhmah dawng hiau ta tu. Kihai nawn lo. Zawl la khawng saksak dih lai zang lo, tua numeite khawng vaisah lo. Comment ngah zo mahmah lo. Hun nuam khat na ciangah ong a la khat in amen ong cin nak a nuai-ah nuam nuai ngei ci zaw lai. Ong ki a na man ahi ve. Hei hai keu. Halleluiah. Pasian phatphat ding khangnote. Halleluiah. Nang hampha mahmah nai ve vo tu hunate pen na khantoh nading uh tua za hong kihilh thei. Ko la, ko hun la tua bang hong kihilh dek ta pa lo ve. Sumpi donna Lai Siangtho simte banginah singphung a hei kikoih hi. Sumpi dong ni, na piak keng kiphuk ding hi. Thangah nading mahmah om lo. Tua hi cianga i sanggam Mizote bang amau i bat lohna khat amau a neu tung ua khaici kituh mah uh kai cia maw? Mizo ka ni ka mel a tha hi le lai ve. Ei sang zong kithawi leng hoih zok tuan khol lo le ei zong vam mawh lo le le. A pen ka pa hana pha ka sa la ka sa. Ngau mei a sau hi ci pong maw? Pizza pha zong bang pha maw lai dang. Pau Hau in thau a nei hi. Pau Hau kua khuate le ka cih leh gamlaite khat in ko khuate hi hong ci lo la. Pistol a nei zong a bang a phamawh peuhmah hi amah. Pau Hau in thau a nei hi. A u dah lo in a kap hi. An kihau in ki-um hi, tua ho pha dawmte. Lai dang mahmah. Tua hi ciangah ei bang pen hiah gamdangah no a standard mahmah om ta na hi ciang ua, mite muhna le na zakna uh tawh paupau a ciangah a piangpiang ding hi ta hi ve. Topa hoih hi, Topa lian hi, amah minthang hi, amah kumpi hi, amau Topa lam lawn to ciangah a lot zah ua amau zong pai toto pai. Ei a bel mi bang ka pian sehseh leh pai. La kik thei leng maw. Kiliniu den. Situ zo mahmah lo. I lawmte to pai khapi tung na kah. En samsuk amau kah to. I kah to loh phamawh kei, a sam lam a pa kei leng. Ei a bel khapi ang kia ang kia cuang maw. Kei le zong dah tuak lo lai na koi lai na tat ho ci lo la. Kha khukbuk ci khapi khukbuk ho koi lai hiam a. Hei hai gio. Lawmte, cycle bawl a zawhte tuang, mawtaw bawl a zawhte tuang, vanleng bawl a zawhte tuang. Amau a bawlte uh a zawhte tuang. Ei mite i bawlte pua. Singsui pua. Leng bawlbawl i zawhte sawn. A pai toh lam ei tavuan. A pai suk lam ama tavuan. Bawm phanphan pua. En i bawm i bawlte pua. Amau a bawlte tuang. Hi mawk in. Ei zong tua dingin a tuna Topan thupha hong pia ta hi ve. Halleluiah. Awng awng ding, khut bengбeng ding, lamlam ding, diangdiang ding, a thu dang peuhmah a kul hi lo. A theology pil ngeungau zong a kul hi khol lo. Pil ceca luat ku pil le hang khavah Pasian vangliatna kimu lo zaw. Hai pian thitthi zaw ding kimu zaw ai ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi ei. Amen. Pasian na phat uh ciangah zong Pasian phat pen koi dana cih dan khawng kankan lo ding. Manglam Kawllam dan hi zenzen lai zang lo. Manglam Kawllam dan khawng bek i khe hi lam nih vei, hi lam thum vei, i taw sagih vei pik phei cih khawng om hi na. Pasian phat a na lam nak le a dan om ngiat lo. Pungti ni om lo. Na lungdam dandan a dan. A dan dandan. Taikua camping ka bawl lai bang ua papi khat lam in a, het chei do fo rem be che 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 ra che ke. A hai tam maw ka ci le na hai lo lua singat den ai cia zong sang na hi la la ba che ra che. Tu singat nawn lo hi le lai. Nupi khat bel se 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 ci. A sawn a sawn ke. Bang thu bang lai dia ka ci le. Li thu tan tawh buk tep mun luai ca si. Si. A phamawh peuhmah hi lo. Pasian phat tak ciangah ka dan hi kei khawng ci kha lo ding. Nang dan a khel thei Topa hi ve. Na dan tawh zong Topa maipha mu lo limlim ding. Ei dan teng a beite ama dan. Halleluiah. Hei! Hei! Tua ciangah David a guak tangah a lam i gen le tua ciangah tungto khai ve. Ai na. Tua i takte ei zong dente i puan suan lam ni cih hi lo hi. A lungsim khempeuh tawh Topa phat cih nopna hi. Ama lam kimangngilh hi. Amen. Ei bel i la themkhat eu hen la na mai a kili to le zum tai ve. Hoih lo zaw tete. Lito vivia le lin sa ding hi le lai. Amen. Amen. Halleluiah. Guaktangah a lam zaw, a lam zaw zen pa le a zahpihnu digali thiahna hong tun takteh Pasian in thu bang ci khen hiam cileh, a guaktangah a lamlam pa pen Topa Jesu mahmah nangawn David suan kici hi. Amen. A khansau in a kumpi gam kip hi. A tapa Solomon in a tokhom luahsuk lai hi. A zahpihnu a thu bang ci kikhen ai ta, a nau bu khaksak hi ci Lai Siangtho in. Emaw numeite, Judah mite lai tungtawna Lai Siangtho hong piangkhia cianga numei a kici limlim mi saziana kikoih lo ai ve, singlamteh ma peuhmah na theih kei leh. Mi hi lo. thanem nading zong hi lo. Mipi 5000 an vak hi, 4000 an vak hi, Jesu na genna numei kisim lo hi, thi tektek sia hi. Ne khasak lo hi lo, ne ta leh sim lo. Sum kila ding bang hi leh a met na hi ve uh a. Numeite mi a kisim loh banah ta nei lo taktakte pen ui vak a zong a kisim lo. Tua ciangah hih lai munah a naubu khaksak hi a cih takteh sih sangah a nasia zaw ah dan a pia hi ve. Tunin na sipuazi khawng hong kikhak lek kha thei dingah, na maban khawng hong kikhak lek a, na zu-en khawng khak lek thei lel ahih maninah na dian theih kei leh a diangte khawng neh pikpik kul khol lo. Topa phatphat ding. Amen. Halleluiah. A yang lamna mun khat a bel Pasian heh ei. Sinai mual nuai-ah a lamna vua Pasian heh. Tua pen a lam dan uh a action hoihsa lo hi loin a mai-ah a ompa pen milim hin bawngno milim khat mai-ah diang heh tha tuai cianga lam dan action en hi loin a mai-ah kua hiam cih tua nang lam dan Pasian in en lo a, aina i mai-ah i phat a nungta Pasian ahih nak leh Topa lungkim hi. Herod tanu a pa birthday pawi hong lam takteh a pa lungdam lua inah na deih khat hong ngen in a cih leh Johan lutang ci. Lam a deih lo ten bel Herod tanu a lamna hangin Johan ngawng kitan hi ci. A ngawng kitan mah. A yang hih nu Pasian phata lam hi lo hi. Hih nu Pasian phata lam hi lo. Ulian zukham hon khat mai-a a pa birthday boy a guak zong tang guak a lam ai ve. A guak tang siset a a lam ai ve. Tua hanga mi ngawng khat a kitan ai ve. Tunin eite pen birthday pawi mi khat pahtawi a lamte hi lo. Bawngno mai milim mai a lamte hi lo. A nungta Pasian. Halleluiah. Tua mai-ah a lamlam khut bamlam khut bengbeng zote pen na maban limci ding hi, hoihtak tua ciamteh in. I Topan minthanna le pahtawina tangta hen. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah bawl le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. David pen langpai lo luak kisa a gupna hong ngah takteh hehpihna sungah hong lut mahmah tak cianginah kumpi tokhom tungah hong tut takteh bang hong pau mawk hiam cileh, Topa aw, hih kumpi ciangah ka tun theihna dingin kei kua hi a ka innkuante bang hi lel ahi hiam ci pah hi. Topa kumpi tokhom ah ka tut pen zong ka kum zong kicing tan kilawm maw kei sang. Gawlet khawng zong tuk ngenga sam in maw. Kisialhna bel hi kei na maw Topa. Ka tucin lai kha zong maw ken a tu a ngia khawng sahang khawng delh thiangthiang in maw. Ci lo ai. Kei hih ciang ka tun nadingin ka innkuante zong a thungen ngei zong a thumang zong khat zong om kei veng om a gina lo teng hi veng. Bang hang hih diang dinmun kong nong koihna pen kua hi lel ka hiam ci keuhkeuh ahi ve. 51 tang 5na, Topa aw, ka nu gil sunga ka om ma nangawnin a mawhsa hi. Ka nu gil sung nangawnah zong ka suahkhiat man mawh khin ing cin. A kampauna, a gamtatna pana a khialhna pen gil sungah mawh khin ing cin. Pasian khiang suk ziau ai cianga kisalenda ziau ai cia Pasian lungkim ziau ai ve. Mawhna nei lo maw? Nei mah. A tua a khiana khia ding a cihna in Topan a tokhom kuamah pia tuan lo hi. Amen. Khangno vive hiang hih lai-ah thusim khat hong gen ning ei. David tapa Solomon in kumpi tokhom a luah nading pen khangsim ngeina Lai Siangtho hoih tak na en a cin hi vet lo hi ei. Solomon ding hi het lo hi ei. Solomon nu pen Bathsheba hi in, Bathsheba pen Uriah zi hi in, mi zi a suh, siang gen leng zawlta hi. Mi zi a suh khat tawh a khang kisim mawk ahi. A zi no ci ni maw? A zipite tawh, a zipite tawh, a ta tawh khang kisim ding. Ei bang kha Lai Siangtho tua dan ahi ve, ei zong tua bang hi ve ei na. A yanga mi zi a suh Bathsheba tua tungtawna a tapa Solomon in a kumpi tokhom luah maw? A khiatna thei lian zong kitam in cin zong thei khol khang inah a hiang kei Topan hong hilhna David tungah Pasian lungkim lua nambat khat. Amen. Amen. Sun Pasian, zan Pasian, Topa sakhi in tui lui lui tung leng le a lunggulh man nang kong lunggulh hi. Sun le zanin Topa nang kong cit na ni khatin sagih vei Topa, Topa i a Pasian gima a gimnama Kawlten phaya luan mu a cih dana a gim nama, a nama Pasian a nam ngiat ahi ve. A Pasian nama nam hi mai ve. Amen. Halleluiah. Pasian in mawh ta le pen khiang den kei cia, kei kuak hi lel ka hiam, a mawhsa hing. Topa aw ci den ai cia, David tungah Topa lungkim. David pen den ai Lai Siangtho simna, ka sathau nilhna ama tungah om ngitnget ding, ka thahatna zong amau tungah om ding, sathau siangtho nilh ding ci mawk a ciangah David pen Topa, David tungah Topa nak lungkim lua khat. A nihna ah, a zi dang, a zi tuamtuam a neih hangin ah, hih Uriah zi a sut Bathsheba in pen David lungtang tuak lua ci. Tuak ngiat. David kiang a pai takteh lawmpa dana hopih lo. Topa aw ci hi. Lawmpa a hopih lo. Topa aw ci ngeungeu ai cianga David in zi a dang teng a neih hang hih Bathsheba tungah a lungsim 90% hoi. Hoi ai cianga David i lungtang hoina lamah Pasian a lungkim in Pasian hoi mawk ai ve. Tua cianga Bathsheba tawh a ta a Solomon tungah khang kisim hi. Pasian sathau nilh pa hoina lamah Topa hoi mawk ai ve. Mihing thu a man tam mahmah hi. Vamimsa bang Mosi in Israel mite kiang gen inah, Pasian in lemsa kei vaw. Mana bek mah tawh kituak ve ci. Kap he luai ve. Tang nget uh. Pasal lomtang sadu a kap ci ve, zang nop ve. Sadu. A bis tawh kap uh. Sadu. A ngeina naupangte amau bel sadu ci. Ei ciatciat in kap panpan ve cia. Pasian in lem a sak vet loh pen mangzen mawk ai. Mihing thu a man mahmah tam hi ei Pasian in. Tuni ciang zong ong mangmang mana ei teng a kizi kaisak hi zaw lai ve lenlan zen. Halleluiah. Tua ahih manin ah David i lungtang hoina lamah, a zi lamah a lungtang hoi, Pasian sathau nilh pa lungtang hoina lamah Pasian nangawn hoi ahih manin Bathsheba tawh a ta Solomon tawh David tokhom kumpi khang kisim in Topa Jesu nangawn David suan kici hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua bang hang hong gen, nang tungah Topa a lungkim mahmah nak a, David bangin Pasian lungtang na tuah nak leh nang lungsim lamte hong mang ding i Topa hi. Hei! Hei! Hih a sak loh nangawn a pia hi zen hi ve i Topa. Amen. Amen. Hi mawk hi ute naute. Amah zong tawlkhat hong kiliansak kha in Topa thupha hong ngah luai cianga David zong tawmkhat tua auh cing lot pian e maw. Galkap Joab sam inah, galkap bupa hong pai dih o. Ka galkapte bangzah taktak pha ta, mi tat bangzah, palik bangzah, commando tat bangzah, leng galkap bangzah, khe galkap bangzah, namsau tawi thei bangzah, a kilek zialzial bangzah, mipite ena bangzah ciang nei, ci interview ding thuthum hong pai vat leuleu. David ci, hoi. Kum thum kial tung ding ut zaw maw? Kha thum galte mai-ah tai ding ut zaw maw? Ni thum pul tung ding ut zaw? Ka laisai tua. A veka ut lo zaw kingah lo. Ni khat gal tai ding hi lo. Ni khat kial tung hi lo. Kum thum kialpi tung ding. Tua baih ding maw? Kha thum galte mai-ah taitai ding. Ni thum bekbek pul tung ziahziah ding, kigammang ding hi ta. Topa aw, hehpihna a nei na hi hi. Galte mai-ah hong sisak ken ci lian. Halleluiah. Nungzui sin uh, Topa aw, na hehpihna lian mahmah ahih manin galte mai-ah hong sisak ken. Pasian hehpihna hong lo lian ahi ve. Halleluiah. Pasian hehpihna na kam pan a gingin nak le hehpihna hong piapia ding i Topa hi guai. Amen. Tua ciangah pul tung ziahziah, kisito ziahziah, kibansih ziahziah kei ahih ciangah a tawpna takteh David zong hong dah lo ta. Mi tua lai mi uh ne, tua zah tua lai mi uh ne, mi 10,000, 10,000, 20,000, tua si hi kici ziahziah ta ahih ciangah Jerusalem lamah mi that vantungmi a namsau tawh pai phei ta. Mu. Tua leh David Noah lo ah hong pai. Biakpiakna pia dingah hong paina. Noah kiangah, Na tuute, na keelte, na bawngte hong zangsak inla, na leitang le na singte biakpiak nading hong zangsak in. Sum tawh kong lei ding a, man kong pia ding hi, a cih leh, Onan in ah, aw, Topa kumpipa, a vekin ah zang in. Pek khat zong sum kul lo hi. Leitang singte biakna a kisam tuu keel bang a khempeuh teng a mawkna in zang in, kei man kei a tawh kong sik ding hi, a cih leh, David hi a pangpau mawk hiam cih leh, kei hi leng bel, aw, hoih ngei lei mate. Ka thungetna Topa nong dawng ei mate, Topa Jehovah ci leh hi ven maw. Na innkuan uh na thupha san nading hi ei, ci lo ai. Hong zui sin uh. Keima sum bei loin, kei neihsa bei loin, ka Pasian ka bia kei ding hi. Halleluiah. Piakkhiatna zong mi a tawh Pasian phat sawm lo hi. Mi a tawh Pasian biak sawm lo hi. Kei neihsa bei loin ka Pasian ka bia kei ding hi. Sumpi khia lo khawng a pumlam au au ci khawng zumhuai mahmah mawk ai. Na ci uh na. Sawm a khat khia lo khawng a awng lala cih khawng pen hong kihawlkhiat lian lo hang a lem vet lo ai. Kei neihsa mah tawh ka Pasian ka bia ding hi, a ci tenten David ahi ve. Tangguak a lam zawzen pa pen tua cianga pai pah leuleu ahi ve. Amen. Tua ahih manin tua sathau nilhna pen i ngahna dingin ah, tun tua teng na hih leh i Lai Siangtho simna khat vei sim teitei lai ni. Tua ahih manin ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitngiat theihna ding, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theihna dingin ka sathau siangtho amah ka nilh ta hi, ci. David tunga thahatna pen khauh semsem ding ci mawk hi, ute naute. Tunin hih crusade tungtawnin, tuni tak na kammal, Pasian kammal na zakna tungtawnin ah na tha hat henla, Topa sathau nilhna ngah in, na mabante limci semsem in, na hihna peuhpeuh ah a daupai dingin ah Topa in thupha pia ta hen. Topa sathau nilhna a lungtang tuak peuh lecin, siam bel i ut pen hi, ahi hang na hih peuhpeuh daupai ding. Sumbawl na hih leh zong pen na lianpipi a kul hi lo, vok bek na get zongin na daupai ding. Halleluiah. Halleluiah. Hei! Guitar khawng na tum ciangin zong siam ding i deihna pen hi. Ahi hang na siam kei zongin ah na tum limlim tawh mi tha ngah ngiat ding. Solo na sakte zong siam ding i deih pen hi. Na siam lo a uikut na bang kei hang mi a kapkap khawng na om kei ding. Tuni tawp ding kingaklah mahmah. I tawp ding ciangah amau khut na bengin en khat hong sa lai vet ni ngei ci sa lai. Baisa lua. Halleluiah. Thu na gente zong siam zalzal ding hoih pen mah, ahi hang na gen bang a hin ding thupi hi. Tua dingin ah Topa in thupha pia ta hen. Puan hoih nono khawng i silh ding thupi mah hi, ahi hang na khai peuhpeuh hoih ding hi le lai. Tun hih khawng bang a hoih na sak kha le no na silh uh le lem vet lo ding, kei amah a khaina lem ahih cia tua hi na. Ki-en mawkmawk ding hi lo mai ve. Hoi! Hoi! A khaina a hoih ding thupi ahi ve. Bel puan sia khat i khai zong amah a lem hi le na, amah a zian hoih le lai cia. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Topa in mimal kim sathau hong nilh in ah na mabante hong limci semsem ta hen. Topa in pen Joseph ompih ahih manin mi kuang sawpsawp a, mi puan taihtaihsak a, sabuai thu khat a, inn kim phiatphiat khat lel pen kumpi tokhom tungah a koih i Topa hi. Tua Pasian pen nang Pasian ahi hi. Joseph bek ahi thei ding cih bang hi lo hi, nang Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua te guai tangthu dan a i gen hi kei ei, nangmah in na sin pah lecin tua dingin ah mimal kim Topa in thupha pia ta hen.